Bienvenidos a un nuevo video tutorial para tusclasesdeguitarra.com. Soy Mario Freiría y en este video tutorial te voy a explicar bien fácil, paso a paso, cómo tocar la canción de la película Titanic, My Heart Will Go On, en guitarra acústica. Antes te voy a invitar a ingresar a tusclasesdeguitarra.com para ver todos mis tutoriales y a suscribirte a mi canal de YouTube para no perderte ninguno de mis nuevos videos. Comenzamos entonces con este tutorial. Bueno, esta canción es muy fácil, nivel bien principiante. Voy a explicarla con púa, también se puede tocar con el dedo pulgar. Todos los golpes los vamos a hacer hacia abajo, con la mano derecha. Como siempre voy a comenzar con la tablatura, bien lento para que puedan seguirla. Y más adelante voy a explicar paso a paso cómo tocar esta melodía. Comenzamos con la introducción, que es la melodía que hace la flauta al principio de la canción. Primera frase, vamos a tocar al aire, sin pulsar nada con mano izquierda, la cuerda 1. Luego colocamos el dedo 1 de mano izquierda en el traste 2, bien de punta. Y recuerden que hay que pulsar bien cerca de la barrita de metal. Una vez que tenemos el dedo 1 en el traste 2 de cuerda 1, tocamos con púa hacia abajo la cuerda 1. Y luego agregamos el dedo 3, lo vamos a pasar al traste 4, siempre en la cuerda 1. Y tocamos con púa hacia abajo la cuerda 1. Esta primera frase entonces nos queda así. Para la segunda frase vamos a volver con dedo 1 al traste 2, siempre en cuerda 1. Púa abajo cuerda 1. Quitamos el dedo 1, tocamos la cuerda 1 al aire. Agregamos nuevamente el dedo 1 en traste 2 de cuerda 1, tocamos con púa hacia abajo cuerda 1. Y ahora vamos con el dedo 3 al traste 7 de cuerda 1. Y tocamos con púa hacia abajo la cuerda 1. Esta segunda frase nos queda así. Continuamos, pasamos el dedo 2 al traste 5 de cuerda 1, púa abajo en cuerda 1. Dedo 1 en traste 4 de cuerda 1, púa abajo en cuerda 1. Quitamos el dedo 1, tocamos la cuerda 1 al aire. Luego, dedo 1 en traste 2 de cuerda 2, púa abajo en cuerda 2. Quitamos el dedo 2, tocamos la cuerda 2 al aire. Esta tercera frase de la intro nos queda así. Thank you.
Y ahí ya tenemos la primera parte de la introducción. Continuamos, la frase 4 y la 5 son exactamente igual a la 1 y la 2, entonces repetimos lo mismo. Y ahora viene la frase 6, la vamos a tocar toda en cuerda 1. Dedo 1 en traste 4, púa abajo en cuerda 1. Luego, dedo 1 lo vamos a pasar al traste 7, siempre en cuerda 1. Púa abajo en cuerda 1. Dedo 3 al traste 9, siempre en cuerda 1. Dedo 1 volvemos al traste 7. Y ahora pasamos el dedo 1 al traste 2, siempre en cuerda 1. Esta última frase de la intro entonces nos queda así. Y aquí ya tenemos toda la introducción de la canción. Ahora vamos con la estrofa, que es la parte cantada. Para la primera frase vamos a tocar 4 veces la cuerda 1 al aire, sin pulsar nada con mano izquierda. Luego agregamos dedo 3 en traste 4 de cuerda 2, púa hacia abajo en cuerda 2. Quitamos la posición, volvemos a tocar cuerda 1 al aire una vez. Esta primera parte nos queda así. Segunda frase, volvemos a tocar una vez con púa hacia abajo la cuerda 1 al aire. Dedo 3 en traste 4 de cuerda 2, púa abajo en cuerda 2. Quitamos la posición, volvemos a tocar cuerda 1 al aire con púa hacia abajo. Esta segunda frase de la estrofa nos queda así. Tercera frase de la estrofa, dedo 1 en traste 2. De cuerda 1, púa abajo en cuerda 1. Dedo 3 en traste 4 de cuerda 1, púa abajo en cuerda 1. Y volvemos con el dedo 1 al traste 2 de cuerda 1. La tercera frase de la estrofa entonces queda así. Y hasta acá tenemos la primera parte de la estrofa. Luego, la frase siguiente es igual a la primera de la estrofa, entonces vamos a repetirla. Última frase, bien fácil, es cuerda 1 al aire y cuerda 2 al aire. No pulsamos nada con mano izquierda. Esta última frase nos queda así. Y aquí ya tenemos toda la estrofa. La estrofa se repite dos veces y ahora viene el estribillo. Vamos a tocar la primera frase entonces, cuerda 1 al aire y dedo 1 en traste 2 de cuerda 1, púa hacia abajo en cuerda 1. Esta primera frase es de dos notas y nos queda así. Segunda frase del estribillo. Quitamos la posición, no pulsamos nada con mano izquierda, tocamos púa hacia abajo en cuerda 2 al aire. Ahora, dedo 3 al traste 7 de cuerda 1, púa abajo en cuerda 1. Corremos el dedo 3 ahora al traste 5 de cuerda 1, púa abajo en cuerda 1. Dedo 2 en traste 4 de cuerda 1, púa abajo en cuerda 1. Y dedo 1 en traste 2 de cuerda 1, púa abajo en cuerda 1.
Esta segunda frase del estribillo queda así. Tercera frase del estribillo, dedo 3, entraste 4 de cuerda 1, púa abajo en cuerda 1. Ahora tocamos con dedo 4, el dedo meñique, en el traste 5 de cuerda 1, púa abajo en cuerda 1. Volvemos con el dedo 3 al traste 4 de cuerda 1. Luego dedo 1 en el traste 2 de cuerda 1. Levantamos la posición, tocamos cuerda 1 al aire. Y ahora dedo 3 en traste 4 de cuerda 2, púa abajo en cuerda 2. Finalmente levantamos la posición y tocamos la cuerda 1 con púa hacia abajo al aire. Esta tercera frase del estribillo nos queda así. Cuarta frase del estribillo, dedo 3 en traste 4 de cuerda 2, púa hacia abajo en cuerda 2. Dedo 1 en traste 2 de cuerda 2, púa abajo en cuerda 2. Y finalmente, quitamos la posición, tocamos cuerda 2 con púa hacia abajo al aire. Esta cuarta frase del estribillo nos queda así. Hasta aquí ya tenemos la primera vuelta del estribillo. Luego vamos a repetir las frases 1, 2 y 3 de este estribillo. Y aquí viene la frase final. Vamos a tocar cuerda 1 al aire, púa hacia abajo. Dedo 3 en traste 4 de cuerda 2, púa abajo en cuerda 2. Nuevamente cuerda 1 al aire. Dedo 1 en traste 2 de cuerda 1, púa abajo en cuerda 1. Dedo 3 en traste 4 de cuerda 1, púa abajo en cuerda 1. Volvemos con el dedo 1 al traste 2, siempre en cuerda 1. Levantamos la posición y finalizamos tocando cuerda 1 al aire. Esta frase final entonces nos queda así. Y ahí tenemos todo el estribillo que sería así. Segunda repetición. Y el final.